Kodekiana. Igonde chairman ya this caucus and igona ataka gukwane kigusia bagusiba itubaigwe aho baraka genge group ye gebwata mangana maybe ebitina gebwata mangana maybe yoko bwati abantu bolimu lakini bono tigamba tebya bagusiba minto egento kegendererete kiageriro mugusi maybe otwarire enkoro yogo kunwa kuri siasa na mabera nechi nenda mwamu egente getangani neki gagusi igotokoro kunga minority tribe ndoli banyene gusi bono igabuna tole bono nabonda atake ko babori abana ba minto abakaka ba minto abangina ba minto kiro umuntu orega ekeroko genda chi county chinde igongo kwana muno umuntu nde uniformed igoko nyoranga abanyene nabago chorwa bakore gasi yabo asengendo ya devolution. The meaning ya devolution igemine tingi chibesa chichiche resources chitokega nabantu baitu batware chibesa egere bakonye muna bono togoro radiringa nkuri gitole chikura chingao chinene abantu baitu batoke bago chikuri chikura echo ekero babwata chibesa umufuko taringa no muntu oyo mugo chaka kuri chikura echo igonde gete go chaka nga nki kegenderete kisi county. Number 1, a chief officer finance revenue igaro mogere. A public procurement officer igaro mogere. A chief accountant igaro mogere. A chief a QS quantity surveyor, that is the person who determining a project igaro mukamba. A CFO, chief finance igaro moluya. A kadogoja a director ya roads igaro mumeru. Bono ekarato goche count Anthony omugusiyo butu nando mogikoyo beku ekarato goche so igo minute gabuno mugusiye bali batoroje nande batotegerete nande bararore ngakina batora tware mebinga ki ebitina bono babwate bakurigiyo yonde omwana itokoro kusimba agose iro mugusiyi ti contract cheito chonse pi bono iga constituency chonse onye motagete tubatebye sababu umuntu yagotebera ngatiga abantu baitu bagende bogere igago teba sengenja amanyete nga chibesa cheito chonse pio letera bagere no bagakora chi contract chonse pio sichi ase abantu bakora kunga constituency muna bono wanga agakora chigasi cheito chipara ne chikwende aiga ebira gitaga agorete omugusi bagasomba chibesa kuchigusi bogere abaoria abantu ba minto gakigusi yaito gaki abantu ba minto simogotoka gakikura esengenja omuntu onege kone tualetete bosumu bono uminyo kirenga matianginara egere soi sengenja maite ngoibire chibesa chiomugusi oire ira bagere oretira abachaina bono igaro gorari nyomba yo kwagajwe obisi umuntu okwagaja no muchaina abare bakayoye okogenda asagutuka linde lyonse chibesa buna bono chibesa bono gakirende na bonda beni njomo beni chenta mwanjeti batinja musengi because toko tero bumaine muna bole nga bono igo on 14th ekaro chibesa chiarukesi chiachete besa chiomugusi nchicheti asomu ensenge njomo muroria atageta gukora abagusi abataka egere chibesa chira ne muna cheira na cheira ni kabere tokoira na back to normalities nga nande igo chibesa nchiira nete kabere gochi Nairobi echichi arenge omusubati wanga kogenda orusio ogenda na gokorera chigasi oyo itoira ni chibesa abakorie gasi bachandikita. Why do I say that? Genda general akabuta ondari yote nene chikoroba chiyo gukumi akabeko mwana ukoro kumarita nando mubutire usente gwete nata yete komubuta nkiya komubutira nesenge nchata gete kona kuhiba ntubono toko tebi mumura ukoro kumusike simba ikoro timu manyite buna mugabana nchebono timu mahite buna mugabana because he doesn't execute, he doesn't perform duties yo mugabana ege ntata gete atari nebibago atari na abaibi atari na abaiti na muntu ndoko mungaina ngoibono na liara asikwe egere nga bono agochira goita bono. We want to tell you to the face mogusita yogo chigoita bono na mogusita yoko gosa na mogusi go semubasi go semumachoka go semunyali bali tai yogo chikumeria. We have just requested nyasaye adiri naye because koruwaye ko minyoka go mansaye go chigotela nga bono abagusina ndege ndo DM ekero chi ministry chi arwewa bantu kibaegwa naba gusigo sena bagere mbando kibaegwa abagere ekera abagere abu baegwa nande ototebi nande toege nande bago chikoegwa nande abagere baegwa muna kwa baire chi contract. My brother, keep off. Thank you very much.